Sorry ko. Ingakafuni nje. Funa bayi guest ngiyimini. Stand awazi nesintu. Sintu. Indlovu. Iyasini. Sinombo wayo. Hayi. Wena uthini? Nomboko awusindwa indlovu yawo. Yasifanele. Nomboko awusindwa indlovu yawo. Isintu. Plus yantu isintu into like isintu imithetho yabeka yakudala ibekelwa thina bokhokho bethu. Amna ayiba isintu lezikholelo ezikhola zinyanya isintu indlela kanti ngingakasi isintu yabo ingxa yengubo ngokusho ba enda ingxa ongekho lo yenyini yabo uthene maka uthene ngekho te yeah Lo ngiyamthi lo ngiyamthi uDT Sintu ibhadi awazi wona Sisitho eso akusosinto eso. akale sisitho sesintu like uzama uwave Uyaniphekisa manje sithi sisitho eso. okay sisisho siyavuma sisintu kodwa okanye liqhalo liqalo liqhalo kaliqalo dodo sesiyaphusha ofezana sethitha ngamo dodo sithanga nasi isintu la nibuza liba isisinto like zirules ezabekwayo yabo ezabeka abantu abadala bebekela thina indlela yokuphila umdlela ungasho nenhlonipho ifaka ukuthi isintu like bahlonipha umzali ngisho ukuthi isintu zirules kahle kahle ezabekwayo ezabekwa Sisitho asifani nesinto. into Isitho iqhalo lona. umzekelo sisintu sonke eso ave amaqhalo ephansi kwesintu culture ke nali igama liloba right on yebo isintu likuyi culture Noma belapho phakathi icabanga. ingaveli benze uba active hayi kwakoyena isifo sakhe once wangapha wama camera yebi uyayepho basela okay yithi kemkhulu sithetha ngesintu yabo ngifuna ukwazi ba isintu siyavumelana baba vele bafethu ba rules ezabekwayo bokhokho bethu bekhulisa abantu ababo yabo injalo ngiyavuma isintu sometimes sorry siba perfect sometimes asikho perfect yabo siyalahlisana sometimes sinneed direction a right umzekelo isintu xa lithwala Isinto siyafana necawa nje. qha ke ngokubakiwa khona irules azifani zakhona noba most yabantu abacayo kodwa abesintu abacayo because icawe yabo abantu abafileyo lokho uphulaphula aloko iphulaphula into enzekalayo uyabona into owayincela ebeleni unyoko xolo bandithi unyoko hayi igama right unyoko kavele sisixhosa yasisintu into owayibela owancanca ebeleni unyoko yilanto isisintu uba ngabana unyoko wakufundisa uba ngabana siyafika pha evenkileni siyeba suthi yiyona Sintu sakhe uba wathi ke ngoku yenza kanje sisintu sakho uhamba ngendlela le kwayifundiswayo khona ngoyibonayo ba hayi irong uzoyibona kanjani wena irongo kuba yebo uzobethwa mo uzobeka kaloku ingalathi awubhaxa izobethwa ingale ngishoyo uqhubeke mama ndibethiwe pha kuthiwa yeqhubeka mntanam yokwenza kanje hayi bekubethe berongo wena andithi xa ngathiwa ngoko ubethiwe uye evenkileni umama akho kuthumela evenkileni ungathi hayi mntanam qhubeka uye kwenye ivenkile yothenga khona xa ufika uphinde ubethwa khona awuthunywa ngumamakho oyaziyo uba ngabani xa uthunyiwe ngumzali uyayenza kodwa mabona mina ubungozi uzoyibona njani bubungozi kalosokuqixile vele unceliswe uyincelebeleni kaloku zikhona razo like zikhona razo nawo ubona ngoxeshana 15-16 ba umama ngeke athi mandihambe ndiye singene Shoprite nomama nasiphume Shoprite uthatha izinto ufaka pha kumyanibeleka yabo la kusaqiqile sayabona razo ba oleke lanibhayizisa khona ungumama yabo Ngoka. Mako into yakho. Eyo lephesheet.
Akeke dithi. Yashintsha. Banithi. Okay, fine. Ngicela ukubuza. Abanye kuyacawa kwabo kodwa mase bebadala bayayiyeka icawa. Yabona umsebenzi ophilayo. Bayabuza kuwoni ke bantu bami. Ngicela ukubuza kuwoni ke bantu bami. Uthethe bangabana umama akho. Xa kuthiwa ke ngoku okanye mhlambi ubikile phaya uyoboshwa wena okanye ubile phaya uyabethwa ndesomsekelo uyabethwa kwamakhelwana angeke uyomlwela mama kaloku bethwa ilali badinga ngiyazi bandiyini umthumile nasho uthi nawe uyobethwa pha uyakho khona ngewudrayise olethi ungayeka ngewuyekele umzali wakho lo bona mna ngeyami nami lena nisweni ilali izojika ngami akasithi ngami ngeke funeka kube okanye mama ndiyeke uthi ubile ke uthukile makhelwane yamvathela phaya ke ngoku kesembhadla kwemvathela emkhaba ke ngoku uthi vele pithi kodwa wena ngathini awumakhelwana lo kuyathethe hayi ke kodwa xa uyilali kona hayi yebo uzosila ilali lapho into wena oyiavodayo bangabana wonqena ubethwa ilali kodwa khona bangabana bengathi akuyolali kuba ngobana umzali wakho ekugqibeleni ngumzali wakho enoba ngenza ntoni engoba ngabana uyathakatha abhaqwe emzini wathi mama okanye mhlambe mama ndiyamazi wenza iqhinga uba umama ndiyamazi unento yosuku hlanye omhlambi kanti ubhaqwe hamba ngempundu beyothakatha kakulala ngeke uduthi umama hayi ndiyamazi uyathakatha kodwa ilali maseyibonile isamameli kwayo and asithethe ngelali ke ngoku sesithetha ngomama wakho omzali hayi ilali uyiyeke ilali ke ngoku ayingendawo okanye umakhelwane ivaluma ke ngoku ngeke umlwele umzali wakho ngeke uthi ungamlweli kodwa khona xa ungathiwa ngutata heyi namsizwe kona sorry utata Africans yonja ekuthiwa ngutata kanti otata banani bona bodwa Wow, tata bathi une-excuse no-time akade uyazi benzani bona bodwa okokuqala wena sisa wena okokuqala mna ndithethe ngami ndikhulile mna ndikhuliswa ngumama kuyo yonke into ndaqala nakhulelwa ngumama wandikhulela for 9 months le wandikhulisa utata andimazi uwele jele uphinde utata xa efika seneminyaka xa ndisiva phofu seneminyaka e-3 uzofuna ukweba mna kumama ufuna unquma umama ayomfaka enantsikeni ebridgini eMountain enzela into bangabana mna ndingabi namzala ngumama andithatha angise utata wakhe nomakhulu enzela bangabana kaloku ndingazi nomama wam uhlala nentombazana yabona mna mandingene kuphendula yi makalo saqhubeka isitori uzolenda saqhubela isitori uphendula le story la kiki sabalisa isitori zawuqhubeka sabuza umbuzo ngoku nake uyazi lento yathi xa ndihleli ndibalisela nangootata bawo ke sesendiyazi nootata bawo utata wasolekele jele kwayena ewesifile kwayena wasezithethe negama akasenguye lo onguye ngokuna ke into kayithini leyo umama uba wayekuthathile uba wayendithathile mna okushuthi wayezondenza inkabi yakhe asazi sezonde zomsekelo kodwa masethe simncele uba kade wenza ikabi kaloku okanye sivathe kakhulu ngencini waboshwa seyilendozile wenzani kona waboshelwana hayi andithi kaloku hayi wayibulala
senza yonke into eseba ayingena kakhulu apha emajardini kwelo wamasabulini wazi weva kodwa nako uboshiwe hayi kaloku uboshiwe nje wafika awuna 3 awuna 3 kaloku mamela wafika kum sena 9 years yebo umbona kwathiwa ngutata wakho lo mna ndazi istepfather bane wazi lo atha ngotata wami nanku tata hayi uqhubile razo uqhubile uyazi ba into razo yami onozala ungapha camera yep wazi ukuba utata wakho umculo lo yazi onoqala okanye yena wayixabane ngaye okanye ngento ababeqabane unyanisile ke akwazi ukuba akufake intoni i-bad influence so that uzomculukela utata lo ndiyakuva ke lapho unyanisile lapha awuphikisi andiphikisi futhi kodwa ngenza njani into bangabana kuthethe oodade wabo batsho le nto iyi-1 ithetha ngumama kuthethe unazi i-alibis umakhulu athethe le nto ithiwe ngumama umakhulu ozala utata ayivengo ingayenzeka kanjani loo nto kanti bendiqhatha oyazi ba into ankele ingenzeka yona andithi utata yakho seyingenele ejele obviously abazali edala ma ungenele ejele awusena future iphelile hayi kashiyana yakelezwe ejele angeke ulahle ifamily angeke ulahle xa usajele yenza by all means into bangaphumi ndisuka khona mna jele sihlele nje sinomntu nje ndinaboshwa mna ndisuka khona kodwa hayi wenzela akulojele correctional service le kulojele kodwa into eyenzekalayo umuntu searchba into eyenzekile because mina ndandisolwa ngemeda nerobbery murder and robbery into eyenzekayo abazali bam nentoni zam zasihleli zindimele yonke imihla zihleli zindimele kwakwasa ini kwakutheni uzusole kaloku i-peer pressure mfethu i-peer pressure and ndadivana nabantu abarongo ndimncinci ufuzile utata nayibone ngo kodwa ndingathashi mntu anguthashi mntu hayi asethu kodwa ukuze ndiphume ngoba ndingeke ndiphume nam ngabandisethele kalifa awutashile umntu ukuba ndandisethele nangoku baba yilaa family yathi hayi lo mntwana shame abantu ababekhona bathi akenza nganto lo mbulala siyamazi lo ngahla koshile nganani nje 5 months inintsi phofu e-correctional service wahla ngelo zuzu mna u10 wam ndawuva behind the bus bade upasile kanjani wayibhalifana angithi ndiboshwe nganatsika ngoDisemba ngoDisemba nge-24 kuba kuzoba i-Christmas kwawunini ngo-2000 usazoyiba umnandini ngo-2007 after World Cup wabotshwa waphuma upasile salo ndazotheni kuba ngabana ndapasiswa abantwana balapha kulo msi basho bathi ke ngoku vele mna ndandixivisiwe vele kaloku xa ungena ngeke umsolwa umsulwa ndimsulwa yonke zonto which means the criminal record yaba cleared iyaphela so natya safe kahle kahle iyacikwa nokucinywa yacinywa
awulelile ngo imingamizo zabafethu abathethe kwabona sifuna sibanike ithuba lo nawe emkhuluma se ingamizo zabo umfethu ngo ingalo ngifuna ngathi sinomkhulu wasithetha sigqiba ispace abo bafethu naba babade bavele iropa leyo waphuhlanga iropa bakwathini ayifuza ithatha sothi la ngenze imoto ngena la ifana like sun ngeyiphi le ropa lo ishaya la ishaya yona abangani bakho bebesenza babangani mama bayenza uyazi ubose wawambona ubose waswela ngabe nje wena usenzani mamela uyazi into andinje intwana mhlawumbe noba nandingana hayi ngeke ngaphansi ngaphansi wakho wazi noba ungawukunyaka noba ndiyakuzala wena mamela seyekuzaleni uyazi ntoni ekuthi ndiseyintwana la futhi ke ndingene otywaleni ndiwuthanda notywala njengoba sawuthanda nangoku ilakaze haye walo ingxakaza yaye koma mkhulu wakho hayi uzosakaza sayiphendule into benzoyiphendula ngigwexa ngondithetha enhliziyweni yami iyandiyethisa sorry mkhulu wakho qhubeka uyazi ke ndivana nala majida ndithanda ukutywala ke mama qho xa ndibuya ndithi ndifune emarhelane ndifune emarhelane esikulu yam nami ilona nto ndifuna babesenza iropari eyiphi buza kubo ke aba wena usenzani hayi ke ambobuza kubo mna anzike ndithethayo kuba ngabana ngoku angathi niyandigeze niyeza nesigeze officially besathetha kakhe ndithi ke ezintwana obo azintwana zihloti ya ku ndivana nazo hayi zihleli zindithuma nasemashereni wazo nam ndilayisheri ayibekele izigwebu yo sithi sikwenye indawo endingazoyibiza phaa phesheya ngayathengisa utywala ya ituke yavala kuthiwa heyi asihambeni masihambeni sike siye kwenye indawo elapha kozantsi eShoprite siyothenga utywala sesingakafiki awuhlangene sobuza awuhlangananga ke ngoku asiyabaya hey ezintwana ya nasi le moto seyifunayo yo zangela ngebuhlobo ngeke zangena kodwa sezikhawuleza wena yimaphi ndimile ke mna ndazi noba ke xa baphuma ngalemoto futhi senzohamba ndodwa ke mna ke uphindele emva phindele entombini yam ndayixelela uba heyi emfo nsike ukuthi nokuthi ke ngoku uzokwenzela ntoni ubuza yena lo andazi nam bakwenza ntoni hayi kanti bazawuphinde bamoshe kwalapha futhi erawundini hayi sabakalela ke ngoku sizikhala nam bakhomba kum bathi hayi nankuya umntu wenje okay intwana awenzanga kodwa hayi thetha inyani heyi indlela endayenziwa ukubethwa ngamaphoyisa indenza yonke into ingxaki yakhona xa ungayazi into uzothi uthi uyayazi noba uyazi
sekufuna ukuthi uyayazi uyabona uzoyeka lo kuthiwe kanje ke handcuffs kunyathela kuwe kanje ubethi kuye phezu kwetafula unabile kanje zazi awuyazi lento okuthethwa ngayo sekufuna uyayazi ukuthi ngoba yazi anothi ndiyivume into engingayaziyo Ngathi ivumo wena hayi ngathi ufake itayi yabona itayi kule moto emapoliseni ufake la uqhinwe kanje nemapolisa ayenze ubele uqhinwe kanje kodwa xa usafuna ke ngoko okuthetha uzusho hayi uphakamisa isandla kodwa uphakamisa awubili umanza wazi noba yithi ndiyazi madoda lento nje wade lathi elinye ipolisa anjalo legezile akaphila uyocheckwa apha abashaya ku right now bekogqirha ke kuyocheck uba ngabana nje right nayo right lo muntu xa into xa engayazi akayazi ke ngozothini ke ngoku uyavukala bazama makhulu hayi makhulu ngathi kudala ngosisi nasedlala ndakaphuma neTopic ezothetha ngezinye inxa story sakho sinomdla kakhulu ayifika ngapha kwebu kade uyibuza iyafika kodwa unxa kube ngathi ndiyagweka andifone kodwa asekugqibile umkhulu uyavakala nyani bafethu yabona sengayi kublank kona la bazothini lazi kuhle nabarapper lapho kuphelile hleli nabarapper bafethu hayi Bokanye uthi hey besike sakubona pha TikTok kwarawala nje something like that but uzoyikhatha uthini babuzeni king ezohlala king yazi into uzohlala ngiyanisile mfana yazohlala imibuzo emini adlala bafika into esiyazi avoid interviews for interviews episode ayibula kwathi yabo xa shama interviews ndicela ubuza kuone ke nina abarapper wabuza naba kahle kule nto niyenzayo urapper nizimisela ngantoni empilweni kahle into esizimisele ngayo ntothini senje uba antu uyaqaphela uba ixesha elininzi abantu bafundile yabo asisho basizofunda ukufunda sofunda but senje uba abantu abaninzi bafundile yabo hayi ngoba bahlele emakhaya yabo funeka ngokuthi ufundayo ibe khona into oyenzayo yabo esecaleni nje owazi ba okay ifana nolunga ndiyalunga la ifana nolunga esikoleni ndiyalunga pha emculweni ifana nolunga emculweni ndiyazama esikoleni uzenza zonke yabo into kanjalo ngokwento endiyishoyo mina yabo ngendlela abona ngayo ngendlela endibona ngayo ke ngoko kahle ona umuntu enambonayo eqala lento yokurapper nambona bangabana iyona into engayenza lena ngowuphi eneyona nilandela yena hayi ndabukela ivideo kakhulu ngisemncane yabo ndabukela ivideo kakhulu eyona artist enandiyithanda MT lo yaziwa ngobuhayi kakhulu ndabukela yena kakhulu yabo and kwangathi ngingacula njengaye yabo esakhula and I think izikhona ivideo zami semncane ngicula nje but mase ndizibona ngone yabona ba hayi yabona lena ngicula la hayi but ndiyabona ba nami dan ufana novelaphi kwezanto uvelaphi emtongeni akathi comedy zami fine andifuna nje uba nje ayona role model yami ngele okay fine into kanjalo ke ngoko xa ucinga ewe kuyenzeka bangabana isikolo omhlawumbe ucabale ndenza umzekelo nami wenzeka pha ku-4 no ku-7 yenzeka uba ngabana ndaxabana netishara yangafuni undimakishela izinto zami ndahamba ndayofunda ndayiyeka eso sikolo kulo nyaka ndahamba ndayofunda kwenye esinye isikolo what if ke ngoko ukhona inantsika ishomi okanye ishomi wena eyenza bangabana ngena ezintweni ezirongo ikuyekise italente lakho
Sophina niphindele kancane nje awuyivanga lento uba ngabana ungakhona ube khona i-peer pressure udibana neshome ne neshome bakuyekise italente lakho okanye lento ufuna ukuphumelela kuyo hayi kona hayi kodwa yona nto engede ndiyivume mina ndiyazazi uba ndifunani ebomini yabo if awuzazi ufunani ebomini hayi uzoqhubeka nayo uzobamamela bona yeyiphi ke into ongandibethela yona nge ndikuve nje okunje nje sendiphuma kuwe ongandibethela yona ongandibethela wena freestylela awukhale bangena nkabi yami okubangena ngene emva kwabo hayi nje ba freestylela nje yabona ba compete nje yabo awulokoza lokho xa ulindele hayi ungandifaka ke manje yo baloko hayi yabo sewenza kakhulu ngishutha nawe yabo yabo fasilela sonke ngena ngishutha nawe la ngathi unezitori so shinto yethu sobabini phandlini abu uqala izitori nje waye ndiyabhodwa power deep dive konke izitori zakhe lapho yabo sezingcowolela ngowola yabo unale Peter right Yazifuna izitori zakho. Ayancane. Yazifuna zonke futhi. Ziphelele ke nomongo wazo. Ngavele ithi bla. Ngobali wena. Nali sithule ingxaki enjoba yabo xa uinterview umuntu iyadropheka. Yabo ungasethiwa nganto. Kosinile beat. Asilindena nje bama ngale ntuzo. Fire beat. Sesova ngayi bakwenzekana sikahle. Ngathi wesifreestyle sibona ngoku. Sisibone ngoku. Tinkonekile? Othi chatha apho. Singesimvu ya. Nthi oqala yini? Hayi yongenayo. Okay akho. Kunamanga. Achazi ngawo lento. Maskani. Freestyle. Ngumlilo. Qonqovula ningene ana peace anowa ninfuni ngibeli beat nesting hit kwaqala iphupho ngokungumlilo ana ground mina push span kulomhla mina ngizela umzamo ifuka beef kasonde sisithebe qonqovula ningene ana peace anowa ninfuni ngibeli beat nesting hit kwaqala iphupho ngokungumlilo ana ground mina push span kulomhla mina ngizela umzamo ifuka beef kasone sisithebe Ifika beef nika khabuyitya khathu sisakho mina nibensitya yena umpho untsima yayazi kwetini iladies yamthanda ziyamfuna kwetini siswakho uzonthanda uzonrata kwetini beef andifuni khona efrijini mandela uyandibiza and ndiyamdinga go back to school abane beef ngizobaphathela isithebe neknife netyiwa vuyo my boy let's talk together munye ndamshela bandiyajola but yawanqoma you bitches me and ya succeed and ndiyamdinga so menzi beef so menzi beef yeah. Next. Qonqovula ningene ana peace anowa ninfuni ngibeli beat nesting hit kwaqala iphupho ngokungumlilo ana ground mina push span kulomhla mina ngizela umzamo ifuka beef kasone sisithebe qonqovula ningene ana peace anowa ninfuni ngibeli beat nesting hit kwaqala iphupho ngokungumlilo ana ground mina push span kulomhla mina ngizela umzamo ifuka beef kasone sisithebe
Sush! Ayvo! Sush! Ayvo! Bayla. Ziband. Saqala soyi-2 kodwa ndiyimo umuntu walento zakhe phofu yena wadibana nami esikolweni yabo athaba wabona ilento uzanothini wabona ndirecord esikolweni nje bese ngoku wathi naye ufuna ungena hayi ke ndamvumela uba makangene into yakanjalo yabo Ufumana since balento Spotify hayi besingawukhipha ndiyaphapha besaqala mina into okay ayitho hayi ungaqhubeka like into engiunderstandiyo mna ngibone iwave entsha esenzeka futhi encomekayo eKapa like uthisho kwami ugcole lamakhwenkwe hey ugcole abafethu ugcole amajita aseKapa ayaphusha like like ngifila ngathi uyanyukela nyani ngomculo wolulwimi yabo qaba ngabili abantu abacula ngohlobo inculo ngalo esibaziyo because amajita amaninzi lokushini esiwaziyo hayi kabi no shade ngesilungu asifuna ukugibisela amathe kuwo adla ngokuqala ezicareer zawo zocula amaculo acula ngo I love you acule yabo acula ngezwe nje amaculo akudala yabo sithandwa sami yabo so acula ayisajayiveleke ezinqa yabo phofu nama ngikwazi ukuzithetheza Athi fact aviation hayi tsatsala ayibona yebo like yasibona nishango nikhwele wave nani ba like leqhosa wave uvele umculo ngisho niculo umculo nani hayi kodwa khona inhle into yethu ayenqozo iyancomeka kodwa sayiphinda kwathi ayikho ingoma just bangabana into endifuna ikhala kuyiphindwa uba ngabana ke kukhona umuntu ongakabana uncedo isingathi ngakhona umuntu ongaloncedo enzela abancedisa abantwana noko inamba yabo ndicela ayibize apha enzela into bangabana ikwazi ukuncedeka bancedeke ngeke ngabikho umuntu ongabanceda ugiza wayabi ukhona ugiza TikTok inamba 0789 ugiza usaphila 0789 hayi bokona biza kunamba mfethu 066 54 2795 kona mina kwi-advice engayikhipha usoma artistanyana yabo I feel like xa ucula umculo hip hop akusanyanzeleka ngoba uncedo wabantu yabo sorry kungathi niyasho yabo because mhlawumbe sonazi into ezininzi yabo no Spotify andijonga uba kulula andithetha ngonto fila ngathi nje uphusha umculo wakho usezandleni zakho because most artists ngosezikhona ngofuthi sezintswembu ziziphushele zona zinama record label azinantontoni nje umjidi badume nje yabo wathi ku TikTok ashaya ingoma yakhe as long as uthathi yabo unyawo lakho lokuqala uphusha iwe yakho I think uzoba great angeze la uthi busy number yakho obvious nje uyabazi because uzobiza number yakho umuntu afuna ukusayina nje exploit so kanjalo isilungu ukudlela imali yakho kanti I listen now I know about no zika bantu mfethu amajida ngicela lephinde ukugqibela thina ayi anayo enye mfethu uyagqibela makakashayo unayo umbhemu lozishaya unayi udlale mfethu udlale mfethu plus nyani ikhona wayikhadesi yabona namhlanje uzokwaza kakhulu Itwana tseng freestyle yakhe yabona ngiyazi ngizoyisho no kodwa okay ndimane navukala fresh impilo inzima kuqangedo libonga uthi don't care what I say if you tryna beef stay away aswe kuzolunga aswe kuzolunga aswe kuzolunga
impilo inzima kuqangethe libonga uthi don't care what they say, if you tryna beef stay away. I swear kuzolu, I swear I swear kuzolu, I swear I swear kuzolu, I swear I swear kuzolu. They tryna look us up and we can move learning and of course in their win and their rap and their speed are waiting in them dollar of course in the team ukudlula ubhoti wakho ngeke unimele sana wena uca